Good evening everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai aipau gu channel ge i ne samsa wang dai rabe zene, hangkatpeu ne achu request tew ze bambe Kuntipui rasam sai lau ze kacheu da kagane, i ne chî mak mei nune pa ne chî kateguak mei ba i du chî chang mak ka leusu du i ne sa seube ze Bendipui acheube i ne sa seu da. Chipau rasam ze chuna i sai ra da leusu du. Bendipui rasam du acheu dau dui leusu du. Pe gu story za ’Nriame rasam de lei. Chipau ’Nriame lei ze anui paume tungziege lungwangbe tak, niangnua ge lungwang railangbe tak, pe pî bang, pe pî kim rasam ze de lei kacheube ze anui chi a de lei. Chunage aize ’Mbauriame kacheube ’nchui ge pe rasam ze gutbe ziegene ’Nriame rasam acheu ra dei. Chuna ringpeu name kacheube niangnua ge lungwang railangbe tedeu da. Ringpeu name kacheube ge i anai ki new'mpeu Heringchame kacheube i sa tat kai rai nibe rasam ge Heringchame anai ki new'mpeu na ’Nsangchame kacheube kat la mui. Zaine ai chuna i sa wang rabe ringpeu name kacheube za ’Mbauriame de lei kacheube chi a de lei. Hezi za sui kat ta leu lei ze, kechîngbe ting ge lei ze hezi ze kanzuabe ngia tai da di ga, pa ’nchui ze kecheu ai lia mak di ga, audience meramme hezi tesua rip ze cheu ze pat ra hingbe ziegene pa ’nchui ze i kecheu liai de lei. Ringpeu name ’Nggauchu ge tesie sia da. ’Nggauchu tedeu gene tesie siabe tedeu ze pe ki kerai tesie sia kau zaine ’Nggauchu ge cheurap kat phui dadege, li wang dai dadege cheurap kena li pat. Tingbung kat phui dadege, tingbung kena li wang, acheu ze, tingchu ze pe ga bambe kau. Chize ringpeu name chipau tingchu thum ge, hecheurap phube tedeu gene, pe sikina kerai tesie sia ze, pe ki ne aigum ze samsai di kaibe. Aize a ki gu lei zaine, cheurap kat phuibe ge li dai dezaine, cheurap kat lui li wang lau. Zaine a ki gu mak lei zaine, cheurap kat phuibe ge cheurap kena li lau, ze cheu ze penui ne sai ni lei, sam ne hat kai ni lei. Anai ki zieme, mi lung tak ne chang kau dadege, mi ki gu chikabe chui ga, mi hanggi rabe chui ge, samsai lei na i gu da kane, mi hanggi rabe chui ge sai mak ze, peling titbe chi ra, sai nibe ziegene, penui tesie sia pat tibe chang ga, cheurap kat phui dadege, cheurap kat lui runne li dai che lei, kacheube chuna riâ changbe, kechîngme ne sakeu tat ze bambe ge, namai riâ kechangbe anui hename chi tat ze bam de lei. ’Nggauchu gene, pe ki kerai, pe sikina kerai tesie sia pat ze, penui ze, ’mbau ge lung gai lei. ’Mbau ge lung gai lu dadege, ’mbau gene alia lungkeu dai ze niangnua ge lunggu dai rabe mai ge, penui pui kemeupui, Mungringpui kacheu lei. Penui pui Mungringpui zene kemeupui dadege, Hei, ana kena gau, nang nai ne tat ku lei dizai na, ai nang nai gu kebui sei ze, tetewtat, tetewtat ze, kau zei aibe bam ge, nang nai hênam tew lau, zaine, nang nai lung i gu lei, ze cheu diak kai beibe ziegene, penai gu bui sei ge ze, ’nchingkang rat kai lu ze, gau lu ze keu de che lei. Zaine ’nchingkang kacheube ge, anui hename, mina point rama, ning du ning chi ta leu mi chi mak ka. Hekie kereu zun lu dadege hekie kakedaube ’nchingkang poine kat la mui, zai ne hekie kakereube ’nchingkang kat la. Zai ne chuna rehei gene sa di ga ’nchingkang du kû ta di da, tega, acheu zu kû bei tai da. Zai ne hemei tega lei la mui, lesu anai ki hekie kakereube chukang ze tega acheu zu kûbe, hekuzi ze ka'nzuabe ramme misongga bam de lei. Aine anui hename, aize pa ’nchui chi ta dibe ziegene, mâ rasam sa wangbe ge, pa ’nchui, pa ’nchui ze, ’ngkau ku lau, ’ngkau ku lau kacheube ramme misongga ze, ka'nneube ram du bam de lei. Zai ne chi heringpeu na ’mbau ze, ’mbau gene lungkeu ze, ’mbau gene tatkeu, tatkeu, tatkeu dadege, chuna niangluage tungzie kacheube bam ge ze, penai gu buisei ze chige teteu ai lu ze sau ai di dadege, penui pui kemeu ’mpui ne, mungringpui ne, kau zei aibe bam ge, hênam tew lau ze rang ai nibe ziegene penai ze, chige zei ai lu ze hechua chu dadege, ’nrui kuâ riau, riaube kuâ seu dadege, hei, miramme kisi ge, anui bam de zei, ze hechua dadege, leu lei ze penui pui kemeu ’mpui zene rang ai nibe sam ze, penui ze hênam tew ra chang dibe ziegene hechua chu dadege, chau ne hênam tew mei kacheube ze, hechua keme hang dadege, zatme ne hênam tew la leu ze, nangnui chau dagene aige heram lu lu ze, hênam tew lau ze ’nneu ai dadege, anui du lu suame lei, leu lei ze ’mpau ai lu ze, anui pui, bendipui dagene ’mpau ai lu ze lung ze bam de lei, acheu bei dadege, ei, ze acheu zaine ze, heringpeu name bau ze, kuntipui dage tat lu ze, zatme ne, pemi pemen pei mak la leu bei zai na, I ne hênam tew ra hangge, pemi pemen ze, pei ze lung ra de lei, ze bendipui kechaibe phaî ni hangge, pei ai che lei, dadege, bendipui ze ei, ze acheu zaine, zatme za pemi pei makbe ziegene, ’mbau riambau zene pemi pei bei dadege, luai ni che lei. Luai lu ze hênam tew hang dadege, zatme bau benai, anui paume ’mbau riambau ze, hegai lei, hegai tau di da, dadege, tungzieme ne pemi pemen peibe rasam seu lu dadege, zat ring ze, bendipui telam hang dai lu ze, a paî gau, I ne ’mpau ai rai ni kau da, I ne lu sing gu lei, ze pa du pei kadai che lei. I ne ’mpau ai rai ni kau da ze I ne lu sing gu lei, pemi pemen pei dai bei dadege, hei, acheu zai na, chichi ne ne lung du lau, ze acheu bei dadege, penui kekat du hegai ze lungtau dibe chang zai ne, zat ring ze, zat peu da, zat ring ne, kezing du, tewmau ni che lei. Tewmau nibe kacheube ge ze, penui ne lung dai ra bang ze kaningbe ziegene, tewmau ai dadege, penai ze tesie sia pat ta, penai tesie sia pat ta dege, penui ze tew ai da zaine hing ze ’mbia de ra hangge tew tew lau da kagene, penui ze ’mbia sua mak peibe ziegene, penai ze tesie sia pat ta dege, zat bau lei ze lungtat ra tew, zaine ’mbau riambau lei ze lungtat ra tew di ze kekat tu, helak mak ze milam milam gene lungtat ra tew dadege, zat bau ze, penui tîphut ze ria rai nibe ziegene, tungzie ’mpui zat peu nâu tewpui zene hei, te ra zaine I, a pui a peu du ’mpau ai u rei lei, ze, pe pui pe peu du pau ra keu dadege tungzie ’mbau du penui tîphut rat la leu ze, hei, a peume nung, a paume nung, a heume nung, nangnui â sau du lau, na kane hetîphut rat la rei da, anui â rat luai da ze, nangnui â sau du lau, ze acheu bei dadege, ’mbau riambau ze chigene sâu gai di che lei. Zai ne zenbau ze penui lungtat ze tausiam ge ’ntau ai, zai ne tausiam gene lungtat dai ze, chuna ’ngkangnam, ’ngkangnam acheu ze kû ze lamui, chize zenbau ne namtewbe ram de lei kacheube chi ai sai de lei. Zai ne chize chuna ting gene kû di ga ’ngkangnam, ’ngkangnam acheu ze kû zau nung penui namtew gut raibe rasam za hekaknam, peisia ram benai dauben kakge penai ze, penui ze tauchia ze namtew ze lungbe ziegene hekaknam acheu ze kû kau lei kacheube ze chi ra hangge I sai de lei. Zai ne ’mbau riambau za chigene lungtat dai sua makge henamtew ze, chuna riâ changbe henamtewmi tingchu ’nzin ze haimena tesie yi ze lung ze la lei kacheube chi ra. Aize bendipui ze penui ne chî mau mei, I ne chî mau mei ba chî mak ka leu lei ze, ’nchuipeu nampui lei ze acheu sa seu lei, zai ne pa ze Guibanglua ge lung kau lei ze sa seu lei. Guibanglua kacheube ze ’ngkau chui sing ge bam mei ba chî mak ka leu leu su du, chuna tungzie kelua tai ge Guibanglua katai, Guibanglua katai kacheube bam du lamui, chige hingbang du puang mak kagene ’ndiau ramme ’ngkau kau mei a misongga ze lamui kagene hingbang kacheu ba chuna riâ changbe puak mak ze lamui rei lei, chize Guibanglua katai, Guibanglua katai acheu ze kû lamui. Leu su du, chuna anui pui, ’nchuipeu nampui, bendipui kacheube pui za ’ngkau chui ge lung mei ba pa ’nchui sing a I du chî mak lei. Daze bendipui rasam du acheu dau dui leu su du, perasam singbe sa gu lei zai na ’mbau riame niangnua ge lungwang ze tungzie ge henampeube rasam de lei kacheube namai apau gu channel ge I sai de lei. Namai apau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du tuâ da.